malam-malam mulia seperti Lailatul Qadar, Isra Mi'raj dan yang lainnya, semua itu masuk dalam keberkahan malam Maulid Nabi Muhammad SAW. Maka layaknya kita merayakan malam itu, karena memang bukan cuma manusia yang merayakannya, alam semesta merayakan malam yang mulia itu. Fahtazal arsyu taraban wasinsyar, arsh pun merayakan malam itu. Wasdadal kursiyyu haibatan wa waqara wamtala'atis samawatu anwara, langit penuh dengan cahaya. Dan juga Allah Ta'ala nampakkan kemuliaan malam itu dengan Allah Ta'ala buktikan kehebatan Nabi Muhammad SAW, sehingga Allah Ta'ala mulai menghancurkan, memberikan isyarat akan kehancurannya mereka orang-orang yang Allah wal kafar. Nukisat asnam, terbaliklah berhala-berhala yang ada di sekeliling Ka'bah. Dan juga apa? Bergetarlah syurafa, dan juga padam nar Faris yang tak pernah padam 1000 tahun itu ya kawan. Semua berkat kelahiran Nabi Muhammad SAW. Maka tak heran kalau Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib tadi yang kita dengarkan dari Ahmad memuji Rasulullah dengan apa? Dengan perihal mengingatkan baginda tentang kelahirannya. Min qabliha qibtatul jalali wa fi mustawda'in haythu yukhsatul waraqu. Dan ingat ya kawan, kita petik dari cerita yang beliau bawakan tadi, setiap orang, dan memang ini setiap orang yang memuji Rasulullah SAW maka akan mendapatkan balasan dari baginda cash kontak di dunia sebelum akhirat. Subhanallah Nabi Muhammad. Lihat bagaimana Abbas bin Abdul Muttalib mendapatkan doa panjang umurnya dan sampai kuat giginya di akhir umurnya. Lihat bagaimana Imam Al-Busiri ketika beliau kena stroke di akhir hayatnya, beliau bertawasul dengan mengarang burdah, mengarang mudoriyah. Wahakala al-kawakib ad-durriyah fi madhi maqam Muhammadiyah, beliau karang itu. Dan beliau mimpi Rasulullah, dalam mimpinya beliau menyerahkan pujian-pujiannya itu kepada Nabi SAW. Dan akhirnya apa? Dalam mimpinya itu Nabi SAW mendoakan dari Imam Busiri, bangunlah beliau dari mimpi dalam keadaan sehat dan afiat. Berkat apa? Berkat pujian Nabi Muhammad SAW. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, Imam Al-Baihaqi meriwayatkan, dan As-Sunan Al-Kubra juga, Abu Nu'aim dalam Hilyatul Awliya meriwayatkan cerita yang sangatlah indah. Bagaimana Siti Aisyah, Sayyidah Aisyah, pernah suatu hari kuntu qa'idatan, aku suatu hari duduk di rumahku dalam keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam yakhsifun alaihi, dalam keadaan aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi ngapain? Lagi menjahit sendalnya. Lagi ngapain? Jahit sendal. Rasulullah itu di rumah itu nyapu. Rasulullah di rumah itu jahit sendal sendiri. Begitulah Nabi Muhammad SAW. Gak ada anak ahaduna. Seperti Aisyah bilang, Rasulullah itu di rumah gak ada gap antara kita sama Nabi, sama kayak kita. Tapi kalau seandainya mendengar azan, ka'annahu la ya'rifuna wa la na'rifuh. Tapi kalau sudah dikumandangkan azan, seakan-akan Nabi gak kenal sama kita, dan kita pun gak kenal sama Nabi. Demi menjunjung as-shalah, Tuhan Nabi Muhammad. Allah. Dalam cerita yang tadi, Nabi lagi jahit sendal, maka timbullah dari baginda Nabi SAW apa? Keringat-keringat, butiran-butiran keringat yang waktu itu terpantul dengan cahaya matahari, sehingga faja'ala, maka Sayyidah Aisyah, maka aku melihat butiran keringat itu bagaikan mutiara-mutiara yang sangatlah indah. Fabuhittu, sehingga aku terkejut. Dan Nabi SAW melihat kejutan terkejutnya. Sayyidah Aisyah berkata, mana ibu Hinti, ada apa gerangan kau wahai Aisyah terkejut seperti itu? Beliau Rasulullah, aku melihat pemandangan yang sangatlah indah ini. Apa yang kau lihat? Ya, apa yang kau lihat? Aku melihat wajah baginda, dari baginda mewujudkan keringat, butiran-butiran keringat yang sangatlah indah, bagaikan mutiara. Kalau seandainya penyair Abu Kabir Hudari masih hidup, sungguh dia akan memuji baginda dengan syairnya. Memang apa yang dikatakan Abu Kabir Hudari? Dia berkata, "Wawarra'an min kulli ubbari haibatin wa fasadi murdi'atin wa da'il mihyali wa idza nazarta ila asirrati wajhihi baraqat kabarqil 'alamil mutahallihi." Tak kala kau melihat muka yang indah itu yang penuh dengan cahaya, kau melihat bagaikan cahaya yang terpantul, kabarqil 'alamil mutahallihi, bagaikan pedang pantulan matahari yang dipantulkan oleh pedang. Nabi SAW
ketika melihat pujian Siti Aisyah menukil daripada Abu Bakar Al-Ghazali, langsung Nabi SAW meninggalkan sendalnya dan datang ke Siti Aisyah. Lalu apa? Faqabbala baina yadayya baina ainayya, kata Siti Aisyah. Nabi SAW datang dan mencium di antara kedua mataku, kata Nabi SAW. Kata Siti Aisyah dan berkata, jazakillah khair ya Aisyah, ma sarurti minni kasururi minki. Wahai Aisyah, semoga Allah membalas semua. Ini doa dari Nabi SAW untuk Aisyah, dan pernyataan yang luar biasa. Sebagaimana engkau senang denganku, aku pun senang denganmu. Soal Nabi Muhammad. Siti Aisyah dapat itu karena apa? Karena memuji Rasulullah SAW. Teman-teman, yang pandai nulis syair, yang pandai nulis pantun, daripada nulis pantun yang kagak jelas, mending tulis pantun pujian ke Rasulullah SAW. Banyakin deh tuh, banyakin nulis artikel, banyakin nulis pantun, nulis qasidah, nulis syair pujian ke Nabi Muhammad SAW. Semoga kita juga mendapatkan apa yang didapatkan oleh Al-Abbas, apa yang didapatkan oleh Hasan bin Thabit, apa yang didapatkan oleh Siti Aisyah, apa yang didapatkan oleh Imam Muhammad bin Sa'id al-Bukhari. Allahumma ya Allah ahlul khair wa sallam alaih وفقنا الله بالخير وعنا عليه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله wabarakatuh. Jazakallahu khair kepada Habib Ahmad Al-Mujtaba. Walaupun sedikit tapi masya Allah luar biasa ya dalam. Mudah-mudahan kita bisa mencintai beliau sebagaimana apa yang tadi disampaikan hadis-hadis tentang keutamaan beliau. Dan sekarang anak-anak sekalian kita dengarkan doa dari salah satu dari Dewan Guru kita juga kepada